Gujarat o samung tangna thangwi Tiprasa lukurok jwngjalo kalaimani hasteni Tiprasa lukurok srai srai kheno saimano sabo kubui sabo tatal. Borokmano Kailash Debbarmano butharmani jagago kunu yak kwrwi hwnwi saka Sanjit Debbarma. Tiprasa News no bono khanagwi usungchano yakarwi thanai Kailash Debbarmani sajwk tamo saka Tiprasa News channel no srai srai no khanai naidi norok. Phiyaba aboni yagulo Sanjit Debbarma bo tamo saka norok Tiprasa News channel bisingtwi abono khanai naidi. Usungchano yakarwi thanai borokmano Kailash Debbarmani sajwk saka taibo Sanjit Debbarma nogo kiphilmani yagulo tabuk phano chini family bai phai malaiya kho hwnwi. Gujarat o thangphuru borok gwnang Kailash Debbarma bai tamo wngkha, kubui koktwma tamo srai srai no sapai di hinwi samani Kailash Debbarma ni sajwk Sanjit Debbarma no, Sanjit Debbarma kharwi tongo hinwi koktwma khanai naidi norok Tiprasa News channel ni bisingtwi. Sanjit Debbarma chini Tiprasa News o call khai sago je bo jeni babuno twilangwi bo butharmani do kunu yak kwrwi hinwi sago bo. Omo twi tamo sana muchung norok Tiprasa News channel ni bisingtwi lukurok srai srai khe sina muchungjago kubui koktwma tamo omo khe sai khna rwdi lukurokno. Oh, ang khe sana muchungo. Je o Sanjit bo sao ani babuno buthama kwrwi. Ani babuno bono butharo. Bo buthama kwrwi hinkhe bo tamoni bagwi kharsa. Bo tamoni bagwi nukjak phaiya kharwi tongba. Bono tabuk chwng, bono jesa phano phaidi chwng kaham hamya salainani hinwi saphano je bo salainani gosiya. Homtar kwrwi sao bini je bini kaka songbo. Bo chwng onyo khe bono mani jesa phano salainani. Phaidi hinkhe chwng nwng phaiya hinkhe chwng case risinai, chwng to nini thani case riya phano chwng bono saka. Bo tabuk bo kirijagwi kaham hamya salainani hinwi bo tabuk nogo phaikhe bo phaikhe hinwi mane buini khuktwi khwnao. Je Sanjit Debbarma bo ani babuno bo butharo, bo buthama kwrwi khe bo bahai bini ganani kwmamani bo siya bo. Ke miya Tiprasa News channel ni bisingtwi bo lukurokno sago eba sono call khai sungo je bo kamio phaimani nogo horo horo khe nogo thuya khari khari thupo norokno kirijago hinwi bo kok siljago, bono bugwi togwi buthalnai hinwi domki rok bo. Abono twi tamo sana muchung norok. Abo hai nokni bisingtwi kuno bono hai khe sikri sokrok tei khaijak. Mungsa phano khaiya dara, chwng bong guardian no bo chwng sai tongo, kaham kwrwng khe phaidi. Je kaka Sanjit no bo tubui haidi, salainani kaham hamya hinwi chwng borokno sar tongo. Chwng to taksuk jora bono kunu phano khaiya kho bwle. Chwng bono case phano se riya kho. Phaiwi chwngno kaham hamya malai phaiton hinwi bo se kharwi tong bwle. Okay, abo bo butharmani kwrwi hinkhe bo tamoni bagwi bo kharwi tong ba? Babuno butharmani hinkhe pura bono buthar do, haiphano chwng bono buna bo saya kho, tokna bo saya kho. Chwng bono kaham khai sapaidi kubui kokno, chwng o kok sao bono, bo sapainani naiya. Sanjit Debbarma jodi no nokni family bai phaiwi malaiya hinkhe, abono paithago norok tamo khainai? Chwng bono bo taksuk jora chwng bono jora ri tongo, bo tak phano phai malai phaiya, bo mtwi kha tong hwnkhe chwng bono kwrak majra rinani hinwi tongo. Phuru simi bini ma song phai thangkha do. Mane bini ama song bo sao, ang bini ama songno saka, salai paidi hinwi saka, moto kaham hamya salai paidi hinwi saka. Hwnkhe borok khe sao, bong borok butharya, butharya hinwi sao. Hwnkhe butharya hwnkhe tamoni kharwi tong ba? Je buma bupha bai se chwng salaina pho. Chwng buma bupha bai chwng tamo sanani tong ba? Chwng je o Sanjit bai se kaham hamya sana nangani bwle. Je o Sanjit Debbarmano sana muchungo, bo kaham kwrwng khe chwng bai haiwi kaham hamya malai phaina wngthun, sapainani wngthun. Chwng bono aswkno koio, bo tak phano manjak phaiya, tabuk bo kharwi tongo, kharwi tongo. Paithago abono message dushman kwrwi hinkhe le bo tamoni le kharba. Ke nokni silchamung hinkhe tabuk Sanjit Debbarma ni babono, bono soi soi butharo norokni silchamung. Okay, abo na? Bono soi soi butharo. Hambai, hambai. O swngcharno yakarwi thangnai borok mano Kailash Debbarmani sajwk tamo saka lukurok srai srai no khanai nai khna. Phaidi hinkhe tabuk Sanjit Debbarmani khuktwi bo chwng koktwma, kubui koktwma tamo khanai nai ono. Koktwmani bisingtwi phiyaba, nwng miya Tiprasa News no call khai samani yagulo kwbangma lukurok call khai sukha Tiprasa News no. Kubui koktwma tamo Sanjit chalak sao hinwi, je nono, lukurok bo abo hai khe sai tongmani nwng chalak sao hinwi. Tai burum gwnang, o swngcharni yakarwi thangnai Kailash Debbarmani sajwk bo sao je, nwngno butharo hinwi. Omo twi tamo sana muchung nwng? Ang butharma khe soito kok sao, ang abo Ishwar kaisa tongo ang bagwi, nangkhai. Ang butharma kwrwi, tokma kwrwi, ang dara no twlangwi phalwi thangma kwrwi. Abo ang borokno iko labour rokno naharnani hinwi ang logi bono twlang thama se, bo thangya no khe twlang galak khamo ang bo. Hingkhe ang saichung hinwi ang bono logi soinaimani, thani kwrwi, hingkhe dara sao bini bo chwrai kwnwi tongla. Hingkhe doha ko thangwi phano mas dui mas khai samung khlai phailai no hinwi bobo thana muchungwi bo ani logi thangmani a dino. Hingke ang bai khe bono. Acha, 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 nwng tabuk je samani 2 mas samo khai phainai, phiya ba borom gwnang o swngcharni yakarwi thangnai Kailash Debbarma de nono o kokno sa. Bo sabo, bo niji sabo. Hingke ang kok kibla hingke chwrairok bo adi yakni tei kisi hinwi mano. Rang kwbang khai hinwi iko salai thanglai ta bo bai ang. Hingke ahai wngwi kwmai thang hingke borok ano tabuk nwngno bwtharo, nwngno phalwi chawi, nwngno phalwi nwngno bwthari khawi phaio hinwi tongkha ang. Abo mitha kok, abo ang phalma kwrwi, tongma kwrwi, ang phalwi rang chamma kwrwi. Oh. Acha, nono je nwng bai 2 mas samung tangnai wngwi aphuru je thangmani, bini nokni borok bwrwi saiman abo? Abo saimaya, chwng lama iko gari o salai bo bai ang. Mane borom gwnang Kailash Debbarma kokno chwngno saka ta? Hingke abar ang tei malikno saljak do. Malik sabo iko guardian twi phaidi hinwi, hingke ang sao guardian do iko phainai kwrwi sir. Ang ani abungo ani darano twi phainai bo desh naitwi. Hingke iko bo kam khaya. Hinwi ang saljak. Hingke do ako phaidi hinwi sahoro malik. Kam khaya? Sabo kam khaya? Darano ang kam khaya, bo kam khaya, iko bini bwsarokno naphaiwi. Bo phaio ani logi bera ingo desh bo naitwi hinwi ang bono ingo malikno sahorwi. Ke kisa age nwng sabani je nini dara rokno sajak train bisingo hinwi 2 mas samung tangwi phainai hinwi. Abo khe bo sabo ta. Ke o kokno nwng malikno sai saka nini je Payal Packaging Company ni je owner rokno? Eba supervisor rokno? Saya, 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 abo kwrwi abo ang ekta malikno saka, bo desh naitwi bo samung khlaiya, ani logi phaio, ang sake hwnwi twi phaio hwnwi ang sao. Ke borom gwnang Kailash Debbarma sabono sa je 2 mas samung khainai hinwi? Ano sabo. Acha, jodi nwng nini kono dos kwrwi eba nini kono nwng butharma kwrwi, he, nono to tabuk bini nukhungni borok rok nono no songwi tongo, nwng tilangma ba nwngno buthar kana hinwi. Phiyaba nwng jotini butharya hinkhe bini nukhungo thangwi nwng tabuk se jora thangwi malaikha. Iko miya uswkango thanglaikho ani nokni borok ma. Obono wngkha thwinani bwsajwk, darani bwsajwk phairokbo. Kaham hamya salainani phari. Wngkha kakano bo twi phaidi, tamo kharwi tong hai rai hinwi. Phairokbo. Hingkha khe ang kharwi tongmo karon hingkha khe borok ano kwthang romwi khe, kwthang romwi paigra nako hingkha khe police o case rwkha khe abo haino kwmai thangnai. Hinwi sapo. Hingkhe ang kirui paikhe ma tongkha. Ke nono je butharnai eba bunai hinai, sabo bunai hing je borom gwnang je Kailash Debbarmani sajwk song de sa na alka borok kamini amchaini lukurok? Iko wngkha Dar Sachin chong sapo, hwnkhe Da Sopon chong sapo, bini chong. Sachin Debbarma, ni Da Sopon le sabo, Sachin le sabo? Abo jotono egwi borok buta buphai chwng, jotono buthai phai. Da Sopon khe ano khunju baithang baithang no sahoro, bukhuk baithang baithang. Nwng je japhano tongni yok ya, nono kwthang romnai romnai, nono dara bwtham hai khe bwthanai hinwi sahoro Da Sopon khe. Direct abo khe khwnari mano recording tongo. Acha, Tiprasa News Channel bai kwrwngmani yagulo tabuk borom gwnang o swngcharno yakarwi thangnai Kailash Debbarma sajwk to sagwi tongo Tiprasa News Channel bisingtwi eba nono phano bo o kokno je message rwi tongo, kaka Sanjit, kaham hamya phai malaidi, chini nukhungni lukurok bai kaham, kubui koktwma tamo kaham hamya sapaidi hinmani. Ke nwng omo twi tamo sana muchuk? Iko khwna thanglainani iko, khwna Roibari da. Khwna thanglainani tei ko. Khwna thangwi nwng malainai? Malainai te. Malainai kaham hamya tamo eba nwng abono malai kok salainai? Kaham hamya da kubui da chengra da abo khwna malainai te. Oh. Ke nwng paithago tamo sana muchuk Tiprasa News ni bisingtwi lukurok kwbangmano sungwi tongo. Paithago hwnkha khe ang sao jotono lukurokno, takhuk bukhuk, bai bondhurokno bisas ta khaidi ano, wngkha bono twlangwi phalo hwnwi. Abo ang phalma tongkha hwnkha khe ang nogo sok pai glak kamo. Ang baira uno tong tongmo bono phalwi chabo hwnkha khe ang niji khlaimani gwnang hwnkha khe abo Ishwar bo tongo ani bagwi, ang judi phalwi chawi wngkha khai rang chama tongkha khai ani nukhungo ang sogwi glak kamo. Tabuk jora borokni nukhung twi to sai tongo, nukhungni borok nwng jotoni kaham hamya kubui koktwma tamo saya hwnkhe nini mungwi FIR khainai hinwi sajak borok. Khe abo twi tamo sana muchung nwng? Abo tabuk ang ani logi twlangwi to angno tabuk bwthai phano angno bwtharo hinwi hinkha. Hwnkhe abo borok FIR da khai tamo khai tobe khe ang ani sotyo kok phaiwi sapainai. Abo ang saimaya borok tamo khlai. Nwng jese sotyo kok saphano ani kokno borok bisas thangliya. Ke, borok gana, borok gana, nini bagini nwngnai, je Kailash Debbarma ni sajwk hinkhe to na? Ke bo to sajak je kaham hamya kubui koktwma sapai di hinwi tongmani aswk lerwi lai, aswk dugwi lai, tamoni bagwi aswk lerwi tongkha nwng je borokni nukhungwi thangwi malaiya. Oro kubui kok huijak tamo tongo o bisingo? Kok huijak hwnkhe iko obono borok nogo phaikhe khai romna phainai je jokhon tongni nini sim on khlaikhe khai nini sim iko computer o kajak location bai nai tongo nono hwnkhe oboni bagwi ang sim iko off khaiwi hak paikhe ma tongkha kharwi kirwi kir korok wngwi. Hambai, hambai takhuk.